Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán hás gorí the most important ar añárar Rohingyar hésarottú ekkán kúci zahir gorá forede héndilla ekkán hóbor RFA midiyar mazé public óiye. Yiánor mazé hoódde héndilla Gembiyaye de asé, Bormare de asé, Rohingyare genocide goijjé de híyanolla buli de asé, Apepe Saiya ziyán niki Tayayung asé, Tayayung mazé de asé, ICJ mazé bono, ICJ mazé de asé, ziyán niki Colombia nainge buli hoó bono, Colombia nainge ziyán niki asé, héndilla Colombia nainge ziyán niki asé, dec ziyán niki asé, híyanot de asé, Gembiyar hé sairottún Pawang ói baade zaibo buli hoiyé don cólating goijjé. Hás gorí Gembiyar hé sairottú tíyai don fight goríbo de. Moddima yiánor fight goríbolla buli ziyán niki Colombia nainge dec ziyán niki asé híyano Rohingyar hé sairottún aiccé. Suro tolottún aró leké de héndilla ICJ ubadi zibá niki asé Pongma 63 ara 2024, Pongma ziyán niki 63 asé, 63 mozin 2024-or November macór 29 tarikor din Colombia nainge hoódde híyan góliyaibolla buli de asé cók goijjé. De amú yián loi de asé, pattata gorí de asé, tara dec yián de asé, góli ai baade, susubong dec de asé, Canada, hás gorí Denmark, Faransi, Germany, Netherlands, British adde Malandi, hás gorí de asé, dec yián loi fujito mili de asé, añctowán hás asé dec de asé, ICJ mazé fight goríbolla Gembiyar hé sairottún yá thík goijjé buli eddún hóbor mazé zanaiyé. Tolottún aró leké de héndilla Rohingya ókkolore de asé genocide goijjé de Bormare de asé teyasui gorí de asé Gembiyar hé sairottún de asé mani action loibolla buli de asé Gembiyar hé sairottú tíyai Bormattún action loibolla buli de asé héndilla Pawang ói aiccé de híyano zanaiyé. Héndilla Arkanor mazé de Rohingya ókkol de asé, Bangladecor hé sairor mazé de asé mani ki nam buli hoó, foñsé goi de tolla buli, héndilla de asé fisor dec ziyán niki Afrika thaikor mazé ziyán niki Gambia asé, Gambia de asé 2017-or mazé de asé óiye de mamala hín loi teyasui goijjé buli eddún hóboror mazé lekké, 2019-or mazé de asé, December macór mazé de asé, Netherlands dehé mu ziyán niki asé, híyanor mazé ICJ Tayayungor mazé de asé, Aung San Suu Kyi nize baze eddún, híyanore de asé lefini diyé buli eddún hóboror mazé lekké. Ar híyan lefini dilé de asé, 2022-or mazé de asé, ICJ ttún de asé, híyanore, ammu híyanore de asé, mane salai gorí de asé, dóri giyé de híyano lot faiyé. Héndilla 2022-or February 28 tarikor din de asé Netherlands, ziyán niki Netherlands decor ICJ dehé mu hoóde zaga híyan, town híyanor ziyán niki ICJ asé, Tayayung híyanottún de asé, Bormar de asé, mani ki nam buli hoó, Gambia de Bormar hé sairottú de asé, cólating goijjé de, héndilla ekkán foto yiánor mazé diya giyé. Mut ma hotá uán hoité saidde. Bormaye Rohingyare genocide goijjé de hétolla buli Gambiyar hé sairottún tíyaiyé de arekkán dec góli aiccé. Arekkán dec góli aiccé. Foila dec accíl de hon hon dec héen hoilé, Germany accíl, Netherlands accíl, British accíl, ar de asé Denmark accíl, France accíl, Canada accíl. Yá de asé noiya dec arekkán de asé Gambiyar hé sairottún camil óiye de Colombia nainge buli hoó. Dec híyanot de asé camil óiye de Rohingyar hókkor fúañti de asé tíyaiyé diya. Te yián ekkán kúcir hotá. Ar de asé ICC r mamala alok, ICJ r mamala alok. Buzí faijjó né? Añárar maincé ICC ar de ICJ forók gorí no fare. ICC hoóde híyanot mazé, ICC hoóde híbaye decór gónsong ókkol, zindigi tebbain tamada hoilé hoó, endilla de asé, gónsong ókkolore de asé, endilla sai uju cók, zibá niki military general, héndilla decór tamada, inore dóri aní warrant bi gorí, 124gán decóttu tarare dóri diya foribó, dóri di baade tarare be sáñda di faribó de. ICJ hoóde híyanot mazé de asé, héndilla sáñza dede no, ICJ r kanunoré no mane de, héne tákile, héndilla Longcúre Council ókkol mili baade, Longcúre Council mili, no? Dec híyanoré, fura decóre ki goré de? PRP goré de, PRP mani sibi féla de. Fura dec híyanor economy nottú, héndilla sifuari, lenjong, héndilla lumuri afaingottí, sifuari afaingottí, héndilla economy afaingottí, fottí ekkanottí, de asé ki goré de, sibi norom gorí féla de. Íba óilde ICJ r power. ICC r power óilde ki, warrant be, direct tarare de asé dóri baade sáñda di fare de. Toi ekkán kurór fásala edduilla edduilla, system edduilla edduilla. No buzó? ICJ hoóde híyane fura decóre sibi fare de, economy homa feli fare, Longcúre Council mili baade dec híyanor affa affa asa asa ara ara ókkolore komzur banai fare. ICC hoóde híbaye decór te bank council ziba niki ze niki hosur bon asé, tar bide asé, mani ki dóri baade sáñda di fare. Ar dóri fare hoóde híyan, ar warrant be gorí baade dóri dibo ar de no dibo híyan fore tabbai. 124gán dec asé de, 124gán dec, 123gán óilo, sairgán óilo, 124gán dec asé, ziyan niki lamma thu goijje, lamma thu goijje dec hígine de asé mani ki nam bolibo, itare warrant be óide manúic íbare dóri di fare. Kintu dóri no dileyo, mani dóri di fare, kintu dóri no dile, kaba mazé de asé íba uggwá warrant be manúic de híyan ekkán de asé ki record, mani héndilla system ore za diriya. Yar baade añárar bái endore arekkán jankari diyum de hondilla hín goile ICC, International Criminal Court ziyan niki asé, ICC mazé de asé añára 16 in thíng goijje de August macor 9 tarikor din 2025, no? August macor 9 tarikor din 2025 mazé, zin niki ICC mazé 16 thíng goijje, time híyar mazé Bormar hé sairottún de asé ICC kuror torfottún Bormare de asé sunzai goribo de, sunzai goribolla buli de asé ze tarikor laimme, híyanor mazé Borma híyanor mazé camil nai buli hoi edon de asé, tara Borma híyanor ki gori félaiye, inkar gori félaiye, no? 2025 August macor 9 tarikor din, ziyan niki ICC torfottún Bormare saik goribolla buli saiye, Borma híyanore ngim pei goijje. Yar baade September macor de asé 6 tarikor din de asé, Borma ye de asé, Borma de Bangladecor mazé de asé, Rohingya ókkol de asé, mani kiyolla buli de asé, niyoli giyói de. Ar niyoli giyói de híyanor mazé de asé, bisar goribolla, bisar iyanore sumpeca goribolla buli de asé, September macor 6 tarikor din de asé, ICC torfottún de asé, híyanore ki goijje, sumpai goribo de híyanore de asé ekrar goijje. Yar baade September macor de asé 18 tarikor din de asé ICC ceni ziba niki Fatu buli ho. E híbaye de asé sunzai goribolla buli de asé mani ki nam buli ho, ceña gori di félaiye. Yar baade July macor de asé 4 tarikor din 2019. Time híbar mazé de asé, 2016 October macor mazé de asé, October 9 tarikor din de asé, Bormaye de asé, genocide gori de asé, Rohingya ókkolore de asé, héndilla sóiyi sóiyi genocide goijje de híyan de asé, ekrar gori baade, híyanore review goribolla, sunzai goribolla buli de asé, ICC ceni cóuk ziba niki asé, híbaye zimma híyanore ki goijje, lo félaiye. Híyanore añí hámaka de asé inquiry goijjum, híyanore añí hámaka de asé sabut gorijjum buli hoiyé de ICC torfottún, ceni híbaye de asé híyan kobain mani íbar átot lo félaiye. Yar baade April macor 9 tarikor din 2018-ot, April macor 9 tarikor din 2018-ot mazé héndilla de asé, Bormar decóttun de asé, Bangladecor hé saidor mazé Rohingya ókkol héndilla gór bari félai baade giyói de híyanolla buli de asé, kiyolla buli giyói de, ar zai baade itara hon hálotor mazé accíl de, kiyolla buli genocide háiye de híyanore sunzai goribolla buli de asé, ICC ceni cóuk ziba niki asé, híbaye ICC kuror torfottún híyan ejazot maijje. Yar baade May macor 7 tarikor din 2018-ot mazé ICC-r zibá niki ရှေ့နေချုပ် asé, tai ICC-r zibá niki တရားရုံး or ရှေ့နေချုပ် asé, híbaye de asé, အစုလိုက်အပြုံလိုက် de asé Rohingya ókkolore genocide goijjé de, híyanor mazé de asé, Bangladecór hókumotoré de asé, cámil óibolla buli de asé, yiánoré cámil ói baade Bangladecór hé saidottún de asé, yiánor Rohingyar issue ókkolore de asé, ICJ mazé zanaibolla buli de asé, တောင်းဆို goijjé. Yar baade 11 tarík Jun macór mazé de asé, Bangladecór mazé de asé, zibá niki Bangladecór hókumot accílo, Hasinar hókumot eriya. Hasinar hókumote de asé, 11 tarík Jun macór 2018 mazé de asé, ziín niki Rohingyar issue ókkol kiyólla buli de asé, Rohingyar genocide goijjé de, hodún Rohingya Bangladecór zobinor mazé asé de, keén keén gorí maijjé de, keén keén gorí haittí de, iín beggún Bangladecór hókumote inquiry gorí baade, investigation gorí baade, 11 tarík Jun macór 2018 din de asé, 2018 mazé ICC mazé de asé, ICC mazé International Criminal Court ziyán niki asé, híyanor mazé Bangladecór hé saidottún de asé, လျှောက်လွှာ tin goijjé bono. Yar baade 21 tarík Jun macór mazé de asé, 21 tarík Jun mac 2018 mazé ICC-r တရားရုံး ottún de asé, héndilla Bormar hé saidottún de asé, wafes hóbor foóñsaibolla, အကြောင်းပြ goríbolla buli de asé ki goijjé, တောင်းဆို goijjé. ICC torfóttun Bormare pecar diyé de hondilla, mamala Rohingyare tuáñra genocide goijjó de yián hondillattí hondilla goijjó de, kiyóllattí kiyólla manúic iín giyói de, iín ókkole လျှောက်လွှာ tin goijjé de yiánore wafes juab dibolla buli ICC torfóttun de asé တောင်းဆို goijjé. Iín hon taríkot? 21 tarík Jun mac 2018 mazé. Yar baade 20 tarík August 2021 mazé bono, 20 tarík August macór 2021. Héndilla NUG Hawaii hókumot zibá niki asé híbaye Bormar zalem hókumote héndilla Bormar decór mazé de asé zulumor hórkot ókkol gorédde híyanolla buli de asé ICC torfóttun de asé yián bisar gorí zaibolla buli de asé NUG Hawaii hókumotor ကြေညာချက် mazé yián lekí baade, dorhás lekí baade ICC mazé de asé foóñsai. Bormar zalem hókumote de asé, Bormar mazé de asé, héndilla genocide gorédde, héndilla maincóre de asé, mani ki nam buli hoó, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် gorédde, híyanore de asé bisar de asé ICC ရုံး or mazé de asé foóñsaiye. Yar baade 22 tarík February 2022 mazé zibá niki ICC ရှေ့နေချုပ် zibá niki Karim Khan asé, híbaye de asé Bangladecór ဒုက္ခသည် စခန်း or mazé de asé foila bar de asé ki goijjé, sófor goijjé, no? Hon taríkot sófor goijjé de? 22 tarík February 2022, no? 22 tarík February 2022. Thaim híbar mazé zibá niki ICC ရှေ့နေချုပ် Karim Khan asé, híba Bangladecór mazé foila bar investigation goríbolla buli de asé sófor gorá cúru goijjé, no? Yar baade 10 tarík July 2023 mazé sunzain goríbolla buli de asé, héndilla ICC-r ရှေ့နေချုပ် Karim Khan e de asé Bangladecór mazé abaró de asé tará uggúa de asé အဖွဲ့ mili baade de asé sófor gorí de asé attó attá zendilla niki genocide goijjé, hondilla hondilla maijjé, hondilla hondilla dóijje, hondilla hondilla keén goijjé, hín abbi azzong video loi foijjonto, héndilla de asé mani ki nam buli photo loi, video loi, maincór zoban loi, héndilla dusara bar ICC de asé ရှေ့နေချုပ် zibá niki Karim Khan asé, dusara bar de asé mani ki Bangladecór mazé sófor gorí, cúndor gorí investigation gorí, gula fagai baade, zuit gorí loi baade dece. 27 tarík November macór 2024 mazé de asé, 27 tarík November macór 2024 bono, héndilla de asé November macór 25 taríkor din ICC de asé zibá niki ရှေ့နေချုပ် asé, íba de asé Bangladecór mazé abar giyé, zai baade beggún investigation gorí Bormar zalem military zibá niki Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ore warrant thok goríbolla buli de asé ekkore gula banai, ki nam buli hoó, ICC mazé လျှောက်လွှာ tin gorí félaiye. Taré sóiyi sóiyi de asé investigation zin goijjé hín loi de asé itere warrant thok gorí fare, héndilla hoiyé de ICC court or mazé ki goijjé? Warrant thok goríbolla buli de asé လျှောက်လွှာ tin gorí félaiye. Hon taríkot ín? 27 tarík November macót. Solodde bosór ibá tiriya. Te yíanolla buli de asé, ín hon taríkor lóti mamala ín solodde, hon tarikor lóti hoddúr zai suñzeng goijjé goi, hoddúr zai don dase kiyai Bormare hondilla gorí dase PFA goijjé de, ammato wafes Bormaye cóla thík no gorí, in razuan beggín ki táa foribó? Añárattú not táa foribó, yadgari táa foribó, in leká táa foribó añárattú. Dhama añára sóiyi sóiyi Rohingya de, añárar hók añárattú ainna de híyan añára ki fariyum? Forice faiyum. Se honó uggwá Rohingya báiyaindóttun nizor right olla buli dase fight gora foror héngole jan mal beggún kurbani di bade fight gora foribó. Bade añárar ekkán zehón bisar soler, bisar yián hondilattí hon thaimor mazé, hon salor mazé, hon tarikor mazé bisar yián soler de, ar hon tarikor mazé hon hon manúic dase bisar yiánor mazé camil ódde, ar hon thaimor mazé dase hoddúror mazé giyé de, Bangladecor hókumote ki goijjé de, añárar laburi dase hon hon céni waye dase mazé tók héng goijjé de, mamala yián hoddúrottú hoddúr aiyé de. Beggúnottú zana táa foribó, not táa foribó, no? Yar bade Min Aung Hlaing ore warrant thók gorí bade ki gorí fare hoddé hotá ekká asé. Min Aung Hlaing ore warrant thók gorí bade tar kessú gorí no failleyó, híte uggwá dase World Book or mazé dase uggwá warrant bi ola manúic, ar hítar fuziyain, ar hítar uggwá decóitta manúic foijjonto oinno decór mazé giyé gólé, ibá warrant bi óiye de héndilla ekkán dase gonsongor gonsong giri goijjé de héndilla uggwá decór manúic. Ar dec fura decór lab óiye de thík asé are, ar tar Allah yó thík asé are, héndilla dase, te mumikká decór kamiyabi saá de héndilla decór kamiyabi loite óile beci dure. Ar dase 124gan decór mazé te de félle goijjé de héng goille tare dóri di fare, dóri dibo de híyano dase kanunor bukor mazé leká asé, óite fare tare héndilla dóri dile dit fare. Ar no dileyó, mani dec híyan dase genocide goijjé de uggwá koumore, héndilla dase World Record Book or mazé dase ki leká táibo tar nam geran. Te yiánor mottí eddur gorí añárar báiyaindóre ejalas goittó mone hoór, buzái dito mone hoór. Zeddur niki nize study gorí lot faiyí, eddur gorí incállah añí buzái di. Yar bade kessú dase onora buzí no failleyó, ar kessú kessú lofzo fori daileyó, onora kólek gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.